Anne sen çık oradan, aralarından çık. Flash sürmeyeceğim. Bir şey olursa ben müdahale edeceğim. Çekil oradan sen. Yok. Daha koyamam mesela. Şimdi götüreceğim ben eve. Ansur. Bak Tunç. Babaya karşı gelme. Vallahi billah satarım seni. Duydun mu? Sen kalk sabah. Ateşler uyuma oğlum ona. Hadi oğlum. Duydun mu bak? Veririm seni güreşlere. Hadi eve. Hayır. Babadan uzak dur.